Survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Ang The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57 na. Maying gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan ng senaryo na isang panahon diri sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, kag Bugos man nga Pilipinas. Kumusta nga ton sa nga Provincial Disaster Management Program Division? Asom ng sway, no? Duay? Duwa na ni kagabi nga absent, no? Sige. What happened? Why happen? Ano tabo sa aton sa nga Provincial Disaster Man? Kinanglan isang publiko ang kwan mo, inang dakat sang panahon. Kagabi na mention ko na sa inyo nga sa mga kaumhan, ang mga utod tato nga nagapananom, nagabantay na sila sa lakat sang panahon kung anong sitwasyon para at least makapamugas bla sila sang mais, makapangsabod sila bla sang humay, tubo kag iban pa kung ano dapat depende sa lakat sang panahon mo. Sa mga mangingisda, tanan naman niya, nagamonitor na sila, at least may balaan nila kung masama ang lakat ng panahon, hindi sila magpalawon anay. Ito hangpo na naman tabo sang basta Webes kag Biyernes daw gaalang-alang sila, no? Sige lang wala tulaton talang ba siguro kwan guro may ara lang sang gamay nga hilikoton. Action Firing Line. Sige, kamo na lang banta-banta ha sa aton sini nga mga utod kulakat sang panahon ng paghahambalan. Kabalo ka, di matadi pag-asa pero amo na, no? Wala tulaton talagid sila. Sige. Lasay 59 Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa higad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakesan, alerto lang 24/7. Antes pa naman tanan na ring pinakaimportante nga part sa aton kabuhi.
Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Las 7:02 na sa aton nga pagpangalagad subong adlaw. Yari na kita sa Biyernes. Ari na sa Mayo 7, 2021. Bukas ng aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bukas man, YouTube, pati naton sa nga Twitter account, mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline 0963-7570874. Sa aton sa nga live chat drama kaksyon and sa cellphone naton, pangabay lang kita sa aton nga mga utod. 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid ang halos tanan. And then, kung naman ang inyo sa nga opinion dira, no? Ginarespeto naton, why lang kita sang below the belt mga kaksyon kay kung kaysa daw mapasibangdan pa nga aton personal nga opinion, na? Damo na nagbalalantay man sa aton, so ayo lang kita sa inyo para iwas sa gulo. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top Doblas 9 tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Arigalyo, anyways, antes pa naman tanan na gusto ko lang pasalamatan gid ang ang 3rd Infantry Division sang Philippine Army sa sining award nga ginhatag sa aton diri kay Action Brian Morden and Corban sang Action na Firing Line. No? Ginapresentar ginaton sa inyo kay ti inabalang tumalagsahon ini nga award nga nabaton sang inyo sini kubos nga alagad mga kaksyon. And then naging kaupod ta nga awardee diri sa Negros Occidental. Wala sang liwan man si Governor Jose or Eugenio Jose Lacson mga kaaksyon. Ano? Salamat sa sining award nga nabaton ko actually ang awarding sini last Saturday sang ligad ginamang mga inadlaw pero bangod sang pandemya nga ini way kita nagpadulong gid dito sa Camp Peralta o kung dito mismo sila sining office kundi ginpatigayon ang awarding mga kaaksyon via
Zoom gid lamang or virtual nga sitwasyon mga kaaksyon. Action firing line. So ini nga award na baton ta this evening gid lamang, ha? Pag-abot naton di sa aton sining sa newsroom sa lamesa nato nakabutang na ini. Daghang salamat gid no sa pag-recognize kay Action Brian Morden from Action Radio Bacolod mga kaaksyon. Action firing line. Nagapalanindog ang balahibo ko kabalo ka inabalang mga kaangay sini tumalagsahon na ang tao makabaton sini nga inabalang wala sa mga applications wala sang kunano kibot ka lang may award ka na no ti salamat gid no dako kag ako gid pabugal ko gid iniya sa sini nga mga award. Salamat gid sa aton sini nga Philippine Army sa 3rd Infantry Division kay Police o kon Army Major Sinon Pansito da mga kaaksyon and sa ila mismo nga pinuno dira nga si Major General Eric Vinoya ang commander sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army diri sa Western Visayas. Thank you so much good no dira sa inyo. Action Brian Morden. Action firing line. Kita mo ga sa lodo dayon si Sir Joe Marie Sagwao Hamalya. Sir, yes sir. Action firing line. Diri na kita makaaksyon sa mga balita naton sa lokal, subong nga adlaw bautiho. Ari naman binisitahan na naman kita sang sunog diri sa syudad sa Bacolod kay ina sang aga baw kaluluoy mga 15 na naman kapuloy-an ang ginlamon sang kalayo mga kaaksyon. Action firing line. Dugay-dugay i-live naton liwat balik ang patrol sa kahimtang nila kasubo gid kon masunugan ka mo hambal nila mas mayo pagadi nga mabahaan ka kay ang mga gamit mo pagbalik mo ara lang gatiyog-tiyog spuloy-an mo da pero kaysa di man mapuslan bangod da basa pero kon sunog bisan ang pinakamagamay da nga kasapatan pareho sang subay ubuson sang kalayo. Action firing line. Ay grabe maghalong kita sa ning panahon nga tuman kasingkal ang init. Initially kay na suno iya sa Bureau of Fire Protection nga kwan inang may naghampang puspuro kabataan naton ba basta unattended kabataan ta ang mga lighter na bla puspuro kuryente dapat abisuhan ginisla kag pahangpon nga ini nga mga butang delikado ini kutsilyo o kun ano pa dira mga kaaksyon kay why nisla ideya sang nasambit iya nga mga pagkabutang basta mga kabataan. Action firing line. Balikan tato karong patrol dugay kumustahon tatong kahimtang sa mga utod ta dira sa barangay 12 mga kaaksyon. Kumusta na da sila? Ginapananaw ko blang din sila magtululog. Ano ang ila sining balikan sa balay na to kay nati puro na lang do mga tukog na lang nga puro sunog. Action firing line. Ang kaluluoy man kay nang aton sining mga miyembro sang Bureau of Fire Protection ang aton sining mga chamber naton amity kagiban pa nga mga volunteers naton nga mga firemen mga kaaksyon kaluluoy grabe nga away nila sang kalayo mo iban ti kapoy isang kabudlay awayon sang kalayo kay na dira sa barangay 12. Action firing line. Isa man kita to sa nagresponde kay na pero nagreport kita no hindi kita part sang nagpalong sang kalayo mga kaaksyon dito kay na pero aso sa gamsam ginaton kung di malason kaaksyon ulray ang tubig sang piswit sang bumbero makadto pa sa imo. Action firing line. Ang ibang nga balita lokal mga kaaksyon, isa ka amay iyang grabe na gurong depression sa kabuhi niya bla. Ang asawa niya nagatrabaho dito sa Metro Manila, nabilin siya sa ila upod sa mga kabataan niya, ay na naman hitabo imo yung nga kung anong problema nga ara sa huna-una niya. Wayagin nagwanta, naghikog inipagi sa pagtero sang iya kaugalingon mga kaaksyon ti patay dito sa Banwa sang Calatrava. Action firing line. Samtang ang kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental nagpalayag nga sundon gid nila iya ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga okay ti Aryo balikon ko lang gamay bla sa kwan sa akon bla nga award no sa akon nga award according sa nabaton ko bago lang information the whole third day nagaisahanon kita Action El Rey no nagaisahanon kita nga media sa Western Visayas nga nakabaton sining award daghang salamat gid no maghambal kita Western Visayas ti include na sa Panay area Negros Occidental Bacolod Gibaras no
kag sa oriental part sa Oriental Negros. Nagaisahan nun kita nga nakabaton sining award mga kaaksyon. Daghang salamat gid, saludo gid kita. No, last City Just na sa aton sining pagpangalagad. Action firing line. Ang ibang nga balita mga kaaksyon sa lokal, balikan nato ng Negros Occidental Police Provincial Office nga inang kundi palayag ni Duterte to dakpon ang wala nagasuksok sang face mask or kiwi ang face mask mo dira, hindi husto ang pagtakod. Hambal sang po, sundon gid nila ini, no? Sundon gid nila ini, pero as long as nga kaya nila nga sawayon lang anay for the first and or ikaduha abi second time around, himuon sang police. In short, ang humanitarian himuon gid nila. Ang ginatawag nilang respeto sang imo sila nga pagkatao himuon gid nila. Pero kung habitual ka na nga daway kagasapak sa aton otoridad, padungol yapon obra mo, mapilitan gid sila nga ganuyon ka kay isulod sa prisuhan. Action firing line. Amo nang tandaan nyo gid dira kay di man guro manami nga isulod ka sa prisuhan bisan amo na ning kaso-kaso mo ba paglapas ang pagsulundan nga way ka nagasuksok sang gusto sang face mask nga ini, pero do kalaw ay man isulod gid sa kurong. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon, diriya sa syudad sa Bacolod, dumduman nyo tong 73 anyos nga senior citizen na ni, 73 anyos, nga nakapatay dira sa area sa Barangay Mansilingan, ato balang PWD man, no? Medyo love triangle tong ginalantaw nga motibo, napatay ito si Linubong, yung panginpatay niya nga do 40 anyos pa to, pagwa to siya sa prisuhan. Kaya ginkasuhan isang pulis ang kasong murder mga kaaksyon, pero ginpapanaog sa homicide. No, kaya miyara guro sang kuan mo, miyara pa man guro sang magambal kita murder, kung ginpatay mong isa ka tao nga way gidya ka maang-maang, gatalikod, or duway gid sang rason, murder ang kaso sina, labi na gid kung way gid bato, o do lipot abe. Action firing line. Pero kung may ara pa kamo sang mga linalisay, may mga grudges pag do ka ng sistema, ginapapanaog na sa homicide. Kung mga kita murder, no bail recommended, ina siya kung tani mo. Pero kung homicide, may ara sang bail mga kaaksyon. 180K mga kaaksyon, 180,000 ang bail sa atong 73 anyos, ti subong manayanayang life niya kay nakagwa siya, pero hindi bot silingon nga wala na siya sang kaso, kundi padayon ang kaso, naka-bill out lang siya. Action firing line. Gina-question ang sang iban, subong mo. Subong agabi, at least natagan ka mo, nga amo na ang sistema sang aton nga justice system sa pungsod Pilipinas. Mga kaaksyon, may mga kaangay sila. Action firing line. Diriya sa Bacolod, ang balita, ang EOC nagpalayag nga buwas mag-umpisa liwat sa pagbaton sang vaccination sa mga senior citizens. Kundi naguntat anay subong adlaw, kay nagdinumog to sila sa may SM ho. Way na sang appointment ang iban, nag-walk-in na naman. Kung wala gintibo pagbatunon, do malain pa mga opisyal nga nagapatigayon sang pag-vaccine dira. So gin-stop today, reassessed anay, gin-check anay. So buwas mag-resume ini sila, pero sa Ayala Capitol na naman. Action firing line. Amo na, suliton talang, hindi ka mo magkadto kung why ka mo sang appointment. Kaya ganina mo, kamo to, ga problema ang sitwasyon, ti base magproblema pagid. Action firing line. Magparehistro ka mo, no? Before ka mo magkadto, dapat may tawag or text ka mo nga nabaton nga inyo na turno, ha? Sa mga senior naton. Action firing line. Ang balita sa Provincial Capitol, why sa mga lockdown nga matabo gid, no? Sa mga banwa kag syudad nga mataas ang numero ni COVID-19. Instead, according sa Regional Interagency Task Force, magapatigayon lang sang granular lockdown. Magambal kita sang granular mga kaaksyon, meaning pila lang ka porsyon sa sina nga lugar or barangay ang i-lockdown kung may ara gid man sang positive. Action firing line. O galing sa cases, subong des Negros Occidental nga halos mahilob ang isa ka syudad. Granular pagyapon himuon tas na. Depende siguro kay kon like example bisan Carlos sitting tag sobra na iya tag 300. Anyways, lapad man ang lugar,
pero tiko ng taon mo gid do kadelikado na ikitiga pang laton ini mo. Action firing line. Pero pabayaan ta katon sini authority nga kung magplastar sila tanan-tanan para sa benepisyo naton nga mga kauturan naton. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, antes kita magpalawod mga ka-aksyon, diri kita anay sa mga balita sa national, gamay lang niya. Kay si Senador Lila de Lima Liwat nga nagpalayag mga ka-aksyon sa iya sini pagkadismaya kay Presidente Rodrigo Duterte matapos mga ka-aksyon nga ginpalayag sang presidente nga ang pagkadaog or ang pagpalayag iya sang arbitral tribunal sa taong 2016 nga ining mga islands nga ginaaway-away kay ginaaagaw-agawan subong sa may area sang West Philippine Sea ginapanag-iyahan gid sang pungsod Pilipinas. Ginpalayag ni Duterte nga papel lang ato, pwede ato ihaboy sa basurahan. Action firing line. Suno kay dilima sa doon di na gina husto, why na gina respeto kung baga, no? Tigin kadismaya ini niya dilima nga palayag sang presidente, bangod nga ti may ara kita dapat sang kaangay sining dapat naton panindugan or tindugan. Pero ti amoning sitwasyon subong ho, amoning katabo subong. Action firing line. Nadumduman pa ni Dilima last year or 20 kung sano nga tuig ini nga may ara sang United Nations General Assembly mga kaksyon nga suno kay Presidente Rodrigo Duterte ibasura niya ang mga pungsod nga hindi magrespeto sang result sining kangay sining pagpalayag nga ang Pilipinas nagapanag-iya sa nasambit nga lugar. May palayag mga liseno no si Duterte sinino. Siya ang ginpagwa sang Permanent Court of Arbitration kung hindi pagrespetohon sa iban nga pungsod. Siya ibasura kuman sila. Action firing line. Pero subong lain ang no? Lain ang resulta no? Kay Amoni Abi no? Ang natabo subong doon nagbaliskad mga kaksyon. Si Dilima sa nagligad nga mga tuig nagfile ini sang Senate Resolution number 694 nga nagapangabay nga himuon ang tanan nga mga legalidad sa pagkuha sining nasambit nga si West Philippine Sea mga kaksyon. Halos tara nagahimo giman tanay sa mga tikak sometimes may ara gid sang nagakontraman. Action firing line. Sige, kabay pa nga makuha ni tanan-tanan maplastar ni tanan-tanan mga kaksyon ang sitwasyon naton karon sining island nga ini. Action firing line. Oo, amoning ang babayi tublang Philippine Coast Guard, lady officer ang sa likod sa pagpahalin sang pito tanan ka mga Chinese militia vessels didto ya sa Sabina Shoal mga kaksyon at ginpanginbulahan sang tanan-tanan, no? Amoning mga kaksyon ang pagsaludo sang ini nga babayi nga siya man lang nag-ayo mga kaksyon nga kung pwede maghalin tong pito nga ato no amo ini siya nga si probationary ensign edo da kon gusto nga considering pag-pronounce no Gretch Mary Aquario isa ka abogada gali ini no ang babayi na mention ko abogada ini siya. Sagin bilang isa ka babaye, way man sa kuno nahadlok sa nasambit nga insidente ka nagapati ini siya nga may ara sang gamay nga fighting spirit abi kag energy ang babaye ikumpara sa lalaki, ha? Ginpaagi niya man to sa radio challenge mo ang Chinese vessels nga ato ay basi siguro nahuya ang mga sakay sa barko nga ato kagabilati gaayo na giniyo. Maayo man no, at least napatunayan naton ba Tagalog? Action firing line. Nga mga kababaynhan naton pareho ka action and defensor masaligan gid, no? Do amo na blang sitwasyon di aksyonan. Action firing line. Tandok man aksyon. Kayo home sa ano to nga na-intro to ngalan ko to. Kibot man sa napatuyong-tuyong sa dan kalantaw sang ano na panganong natamda niya na sa na-intro na ngalan ko. Anyways, hindi kay kabalo ka sa una, ang mga babae palantaw sa mga babae aksyonan sa puloy-an gid lang ang ilang masarangan. Advance Happy Mother's Day na lang sa mga Iloy, no? Sa mga Iloy, Advance Happy Mother's Day. Sa mga bata pang nag-Iloy na. Action firing line.
Kag sa mga way pa man bata pero ang nawong daw iloy na. Action firing line. Kag kag sa mga lalaki da nga ang nawong daw mga iloy mangyapon. No? Action firing line. Ginalaktan ko lang ni yom pero advance happy Mother's Day sa aton sining mga iloy, no? Sige. Aring masadya mga kaksyon, mga dulo debate ni Blau. Si Presidente Rodrigo Duterte una nga nagpanghangkat nga debatihon niya. Magadebate sila ni retired Supreme Court Chief Justice nga si Antonio Carpio. May connection gyapon ini sa ginaagawan ng West Philippine Sea mga kaksyon. Action firing line. Ginambalan pa ni gani dito 30 si Carpio nga ugok mo, no? Damo na black sakit, no? Anyways, do ka normal naman na sa presidente pero kung di ka maanad siya ti masakit pamatian. Action firing line. Kag do ka out of bounds na gid man pamatian ng mga ugok, mga kun ano nga mga pamuyayaw yun dira, no? Sige. Karon kay ginbato ni Carpio ining dulo debate nga ini. Habal ni Carpio ti debate kita eh. Ti Supreme Court Chief Justice before Blaia. Imbes binato ni Carpio, umatras si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon, kag ang iya sini nga gintuklod amo si presidential spokesperson nga si Attorney Harry Roque. Balya Roque, ikaw to? Action firing line. Umatras siya, hindi na lang kwa. Gali, action na ngayo siya sang advice or gin-advisean sa mga gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi kaimo iya magdulo debate da kay Carpio. Action firing line. Anong rason? Presidente kaimo iya sang Pilipinas, madibati kada iya sang isa ka ultimo na lang iya nga abogado. Damo nang butsilingon bla. Suno kay Roque na. Action firing line. Tigaling kay inang ginatawag naton blang abogado na lang subong nga ordinaryo, kiti way naman sang poder sa gobyerno, pero tindi kaagi man siya Chief Justice doon mo tigaling itapos na tong ranggo before, na? Ti subong ordinaryo nga abogado, pero ang abilidad kag ang huna-huna ang kinaalam hindi mo basta-basta bla. Action firing line. So guro na batsyagan sang gaminite dira kag ni Presidente Rodrigo Duterte, dapat nga ibutang mo sa imong huna-huna nga presidente ka imo iya. No? Di ka magdulo debate da or iba na lang padibatiha da. Amo nang bot silingon abi nila. Di na lang pagsapakon si Carpio abi. Kundi si Roque ya ang gintulod ni Presidente Rodrigo Duterte nga ikaw to debate kay Carpio. Action firing line. Tida mayo yung home na Attorney Roque. So, okay. No, daw testing man. Di mga abogado ni sila tanan-tanan ng mga abilidad. So, hindi basta. Bisan guro mang tinuig pa nga sinabtanan nila, way nagkaubusan ng unod sang utok nila. Action firing line. Wala ton tani, kuha na to mo, ang Philippine Bar Association, mga grupo sang abogado, naghambal na to aksyonan nga inang sila ang host kon matigayon gin man ang debate ni Presidente Rodrigo Duterte kag ni Carpio. Pero way madayon. Siya, kaila kami signal, duhimo tani kaladlawan sitwasyon tanaw. Action firing line. Imako mo na presidente nag-debate iya sa kay duway naman ta debatihan da kay ang 2016 to ganing kun ako lang ya on my own opinion 2016 nga results ang Permanent Court of Arbitration nagapalayag nga nagapanigiyas na Pilipinas. Tinong debatihan ta action ikaw bi man kuton kami debatihan patada. Ang lain pada kaya madibati puro tanan taga Pilipinas iya. Action firing line. Ti sino dang prosan konda? Sinobing, ay, ko libog ulo ko, no? Amo na nga kon pananawan, dira, kung may aragin man sa magdebate, dapat Pilipinas versus to the other country, guro do masadya pa na, pero kon, puro ka mo Pinoy, ang inadebatihan nyo, iyaman ka Pilipinas, kung ginaagaw sa ibang nga pungsod, sinong maapin to sa China, abe? Action firing line. Pero dira lang ko asta, no? Kay kanubo sang nahibalaan ko sini, pero bisan ubo nahibalaan ko sini, do kalayo gidya ka tama magdebatihay kamo sa isak lugar no kay inyo man tanan no. Action firing line. Ti sino maninalag-on da abi plak adlaw. Anong ipagwaon nyo? Daw mo nang pamangkot da. Mamangkot na sa mga abogado da son nga mga gabi. Action firing line. Si Attorney Harry Roque makaksyon, the willing gid aksyonan so do kanami na gini magdebate haw. Ginahulat ko ang sabat ni Carpio. Akon malang ni pananawan ginapresyum ko
Mahambal guro si Carpio. Di, kuya magdebate si mo, okay mo yan. Action firing line. Dito kay Duterte nagbato siya. Pero kung si Roque, feeling ko lang hindi gini si Carpio. So ay ko ilabot si Action firing line. ano ay pananawan ni Carpio man kay Roque mo? Oh, dapat na nga sitwasyon. Anyways, hulaton tani sila. Kay kung magdebatihay giman sila, sinong perde dire? Ang pungsod Pilipinas mangyapon kayo, gutom, economic problem subong, pandemya, tapos agi ka mo nga debate, da usik chimpo, way mandadaog, way pierde mga kaksyon, kundi paril palariho, gikitantanan nga problemados ni. Action firing line. Sige, ang iban nga balita sa nasyonal pa buwasan ko kay tani si Senador Grace Poe. Ayoon niya gid si PNP Chief Guillermo Eleazar nagpungko na subong bilang bago nga hepe sa kapulisan sa Pilipinas. Ngay pano i-part sa mission order ni Eleazar ang ginatawag iyang pagtakod sang body camera sa mga otoridad naton nga nagahimo sa mga operations, any kind, sa mga operations, mga kaksyon. Para madula ang doubt sang publiko bla kag suspitsa bla sa mga operations nila kagay sa mga illegal drugs operations, kung ano-ano pa na mga raid or etc. 4 years na ni galigin punduhan sa gobyerno nga aton ng mga kamera, first batch ang inabot na so dapat gamito na ini. Action firing line. Si Eleazar subong adlaw nagpungko na, no? Di na ta magkuti pa kung saan o siya nagumpisa nga serbisyo sa Pilipinas basta subong siya ang bag-o nga PNP chief sa ngaton siring otoridad. Ginbuslan niya ang nagretiro na nga si retired General, pila naka-stars na yung mga 5 stars o no, mga stars da, Dibold Sinas mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Last City 26 sa aton siring pagpangalagad, balikan ko lang patrol this time. Kay nati gusto nato ni balon wat sitwasyon sa mga nasunugan na naman dira sa barangay 12 mga kaksyon. Kay na sang nagabalbalanay pangkalayo, why gid ta may makit-an to nga mga public officials, no? Why gid ta may nakit-an nga mga public officials? Pero sa naghulpa na ang kalayo, nagtulotawhay na, nag-inabot na ang aton siring nga mga public officials, most likely si Bacolod City Mayor Bing Linardia and his Vice Mayor Elcid Familiaran mga kaksyon. Action firing line. Ano bala ang mga initials nga mga tabang gikan sa aton sini lokalidad kag kumusta mga utod nga nasunugan da baw kay na may nalabyan ko to nga babayi kadisente sa itsura niya nagahilibion daw gusto nagi ko magistorya bala siya galing kin ginarespeto manaton nga aras las kalisod sige na lang ginlabyan ko na lang no kag ginlantaw-lantaw ko na lang mga kaksyon ang isa ka babayi. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Yabaksyon dyan sa patrol, maying gabi. Maying gabi sa nabray kag sa tatanan ng mga kaakson ang patrol. Arikadikron sa mga area mismo sa barangay 12 Dasra mismo sa Bacolod. Problema dyan nagaligom dari sang dulom, no? Wala di kuryente, di sana aksyon nabray sa may... Dulom-dulom gida no? Oo, habig sana nagaligom di sang dulom gani. Pero sa diri sa may covered court, wala diri sa linya sa kuryente, no? So yung gabi, pero pwede diri kaina, may ban ka mga residente nga diri ma-tenere action drive sa may barangay hall, pero sa mga gabi wala diri isa nga may nagtenere, kaya kung diri sila magtenere, wala man Japon kuryente. So yung iban, siguro dito sila mahimata, nag-proceed action na drive, kasi dito sila nagtenere, no? Pag dito sila nag-tenere, dito sila nagtulog, nahimo abe, no? Action right. Anyway, diri sa itong ginakamtangan, narito diri si Kapitan J. Alcantara, sa nga barangay 12 sa Ragsang Bacolod. So, ang pinaka-latest nga update, na report sa diri, kung ma-check ko diri sa total number of barangay, the same gapon, ang fire victim is 7, ang totally, ang partial 3, 4 ang sharer, 6 ang nagarenta. Ano ba kami update, the same ang gapon, 20. Ang Guanak Sambray is 8 na ka-totally damaged, dili kag-4 ang partially damaged, so 12 na subong. Ang record diri sa DSSD Bacolod, no? Ang number of families na apektado 20 sa Japon, kag 53 ang mga individual nga nasulugan aksyon na bray.
So wala pa sa pabagwa as of tonight. Pero kadamo na diri sa nga nagabot ng mga bulig. Mhm. May nakita ko diri ng mga mineral water, no, nga botilya o mineral water nga diri sa area. And ang mga used clothes, nga ginadulong diri. And tonight, so nagka-ako sa ring hapon, nagpadala man sa bulig si Vice Mayor Elizabeth Pumiliaran. Aha. Kaya nasa Turkian para araman na bulig ni Congressman Greg Sataya. And nakakandak naman sila kayo na siyang interview assessment Mhm. para sa posible financial assistance nga ihatag siyang opisina ni Lone District Congressman na Gasataya Action Brian. No? Aha. Ang ginobra siya diri ang tanan nga mga used clothes ginapang segregate nila. Aha. Kaya kabalokado halos diri nga mga tunugan way mga salbar nga bayo mo. Mm. Ang iban diri na salbaran nila mga gamit nila pero pilang nahot lang pero to ginang ginalinan sang kalayo. Aha. Yo wala gyud sombray sang may nasalbar nga mga panakton. Ubos gid ano action dyan, no? Mhm. Ubos ito kaya mo kaya nga sitwasyon ng sombray kasi tip sang dalan kamo Aha. salbar na to ay pwede dito sa sunod tutulod. Mhm. Mhm. Hindi ka kita kadali-dali gwa. So maras ko rason man to nga wala na sila pangilit pa o kung wala na sinabi action bay balik pa sila ginatilan dito sa sulod kaya nalit may pwede pa kaginikagwa kag nga maupos ka to yan di balay na maupos basi dobla ko galingon maupos Do hindi to gani magsulod kay ng mga bumbero naton kay base matrap to selection dyan mo porte ka budlay glis dalomda. Mhm. swerte git ato ko to kay na dito ko na assign Mhm. timing nga dito ko naka-station sa may tulod ko mapuloy-an kung nakasulod ka na to hindi ka na gid magwa-guha So meaning magdagdagan ka magaling ka sa babaw may pila ka steps pa action dyan nga to katos dalom dayon. Duig lawig pa. mga most likely mga 16 katapak pa sa panaog padalom Kadalom gali. agdana siya nga do timbusok timbuok bla badalom Hindi iya daw ka slide ha, kundi timbusok gid ya. timbusok kita na Oh. sa dalom action bray Sus ko. dalom to siya Mhm. ang makita andra nila nga sa patag lang sa dalan second floor na sa mga balay Oh. kalabanan ng ground floor kinaamong ginakanobo dito sa panaog sa dalom no Oh, okay, naintindihan ko na may mga balay action dyan nga sa babaw planado, ano na daw tapan pero manaog katos dalom may mga kwarto-kwarto connection dyan mo. Mhm. oo Oh. nang basi dalom na underground Underground. pero hindi na sa Oo. underground Mhm. no doon na balay na nanubuan na sila no Aha. area. Okay, natupong na sila sa reclamation area mo. Oo. Oo, natupong na sila Yes, yes, sa reclamation diri. Mm. Aksyon na bray, no? Amo na problema diri karon gabi kay bilog gid nga barangay 12, wala linya sang kuryente. Uy. Ang station number 1 to gani wala man to sang linya sang kuryente subong. Aha. Kay nagagwanta man to sila sang kadulom, kaginoton ading ibang mga residente dito sa may lugar man. Mhm. Bisan diri sa kon kinakamtang may mga flashlight nang sila mo ginagamit nila aksyon na bray. Aha. Ang pamangkot diri nila kung saan na mabalik ang linya sa kuryente kaya di sana tunugan ka o kung wala Mhm. besyado kagid sang sunog karon nga gabi man mismo no? Galing kati yawan patuguro pangitang sineko dira sang connections nila action dyan, ano? Mhm. Kag isa pa daw hindi guro sila kadali pabalik sulod bala sa may area to nga nasunugan kay Aha. cordon ka BFT Mm. so hindi sila ka reconnect sang linya sang kuryente para Aha. masugan diri Mhm. so ang iban sila diri nga nakatakod emergency light sulod swerte pa. Mhm. Amo nang ginagamit yung emergency light ang iban di flashlight o kung nagko ng mga suga mga ang problema di dapat magkaya kita kung magagamit kinki ho Mhm. ang kinki ni balantayan ni Delikado man na. Mhm. may isa din ka balay na pwede may covered coat nagagamit kinki Mhm. ari kita on good ka ano pa ang pwede pag diri kami siyanggi nagagamit man kandila Mhm. no Bosus. balantayan ni dulom nga daan pati na mapabayaan kag dali reaction dry nga matatapan nila sige yon kaya Mhm. na problema no kung hindi nila Dapat ang automatic dapat ang mabatian. kandila na ibutang nila na sa baso para kung matunaw gin man siya uli glass i-action dyan. ari do wala Oo, inaano mo naman. kugin natongtong lang sa may lamesa kabalo ka kung kahoy ang lamesa kag mano sa kandila bala sa ulihim na Sunugon niya na. Yeah. oo mo nakita ko di ari gisurangan ko Di munuha. sa kandila Munuha na lang na ay maluoy ta. Basic lang. gani ang kapel gano Mhm. okay wala oo ang kandila Mm. gani oo muna no diri sa area Mm. and then sa tapat marami may mga ano diri no gagamit kinki. Kung mo galing hands-on sa kapitan da subong pwede ito sa malo story action dyan. Mm. Oo, kaya rin na sang agap to kag totoo subong mo Japan bayo ito sa ilit. Sige lang, serbisyo publiko. Mm. Gamit na. Tap, may gabi, action dyan duwat. Pwede duwat kap. Ari si kapitan. Aha. Ari kagina kap sang aga sa subong do pagit sa kailit kap no. Way pa git. Aha. May gabi.
Kaya po natin si Action Brian sa Piazza Linya, may karikap. Ngayong gabi, Sundayan. Ay, Kap, may gabi. Oh. Kamusta dito mga man? So, ariyo, kuhan kami, yung amon mga, kuhan, impact niya ako na mapulis ko ang staff ko diyo, para sa amon mga pumuyo. O, ano ang nag-abot sa kabuli? Buli gina, ang gina sa Amity. Amity na, amo na mga food pack. Food box nila, kasi. Yeah, pagi ay napatagaan naman sa amon, so ang wala, may harap ay nila kakadtod na, napisa sa amon. Okay. Ang tubig kap Amity na. Yes, Amity mo na eh. Pero kayo nabatik ko doon mo si Vice, ang office si Vice. Ariyo po si Vice, nagpadala si Bulig si Vice yun, may mga food pack na sa ngayon, mga meals na tubig, mas mga banig. Pero wala man niya kap na nagpadala diri mga tent no nga tiniran abi kung may ara pa ni mga. No, wala pa. Pero kami nag-repair kami ng tent ya. Something kami di kami mag-stage. Pero wala pa man may naghambal nga diri sa mga Wala sila ko sa ilagig ako no may mga utod naman sa lapit nun sa among barangay. Ito ka sa mga utod. Okay, kung baga ate ang katabo diri na lang ang donation. Ang donation diri na lang. Ano kap kung may mag-abot yung donation, paano nyo sila ginapabalo ka? So, kung ginapatawag sila na namon kung may mag-abot. I-receive. Pero gina po doon kagawa, ginapadulong ng direkta sila. Para okay, bando, hindi pa ito yung magaling Japon. Kaya kami gabibiling dito kayo yung ilang mga gamit ko nung makladula. Sa mga sunugan? Sunugan na totos lang. So, ang prepare mo na padulong dito. Oo. Gito no kay ano ko nang imong information kay regarding sa sunog pero kabaw. Ano ko nang ginalingan? Nang gampang ang ka batang nagiging ng kalayo. So, why ang ginikanan na naging dakop ka kung ang daan ko kung ano sa nagsetla nila ang kortina. Nakop. Labi na mga balay, dikap, dikit dito ang mga ginawang. Salamat kami ganun nga do gamay-gamay lang ang kasama. Kung kayo lang hangin dito, ito na pagwa-bla sa dalan. Unang pasulod, damo-damo gidguro ang nabison. kagita pa ang distansya. O gaya, nikit-ikit. Tapos ang mga balay, diyan, dikit-dikit din sila yan. So, anong possible kap matabo na dara sa inakap? Pabalikon para dara sila? Ano naman, public or government? Bali, pag hindi ko do private na yun, may private part nila. Tapos may government part man, ang napiktuhan. So, ano matabo ka? Pwede pa sila kapag Kaya kan titigil sa Japon. Iba ka man sa relocation nga. Ngayon daw kay Mayor kung pwede ka na pa or depende sila. So, ito yung try ko 3 ounce na bus. Anong ilang mga kan. Nabi ang dari nila ng mga pangabuyan mo. Oo, damo na. Pero sa ilan na urod lagi lang basta na ipapagawin kami sa tangod. Kaya kanilang tangod rin ako. Ano may mga gamit man iba? Kana minasal barbal sa iba na gamit. Ano mo na sibukan ginaunuhan nila. Tapos kami po na taon, ano nga mga gamit na kinanganon ka? Pwede mo ma-identify? Kasi gabi pag-pamati nga. Yung mga rep, patas lang rin na kanya TV. O at ato-pato kon. Pero ano ka ang mga kinanganon nila subong? Basi ba rin nagpapamati at gusto mag-donate ka po? So, kailan lang siguro sa buong mga ligdaan nila. Kunyara. Yung Vice ko talaga sa ano? Sa ganyan? Mga masutiro na habol panig habol mga holding bed marami kan sila nagdaan sila kung bakit ko kayo na daw mga tumambal sa iba na may mga ganti ang iban dia kadulong na may mga pagkaon sa iban may kadulong sige nagabot nga bulig yung salamat ko kanina na grabe ang bulig di Samon tulad kay Mayor wala untat din padalayan ng bulig sa amon. Kay Congreg, kay Vice, ang mga councilor, sa grabe kitang spota nila kag sa mga kaibet niya. Ano na lang yung reminders sa Ibandri, blackout, kasi wala diri nga rin. Oo, so yung ito nga pila kung sa akong mga pumulo kay blackout today. Tuble along kita, nito na pag guwan na maliwat yun sa aton day. Ang nila ta, siguro tagit ang tulog, ipatyon tagit. Kung ang ginot na bahala na ba kasi mga sarba safe lang ta. So, napilag ko sa liwata sa kung pumuyo, patyon tagid na makamila kung mag-tulog. Thank you, Gid, ha? Kagisa ba kung pwede ang siniko, makakuna ng siniko? Balikan ta patrol sa material makaksyon. Action firing line. Si Kapitan Alcantara nagapanawagan, nagapaksyon sa Central Negros Electric Cooperative basi makuha nila
makadtuan ng area kag mamat-amat reconnection kay para masugaan dang area. Action dyan, the whole barangay 12 subong Ligom Dulom gid or portion lang sa nasunugan? Bilogid Action Bright. Ay, sus ko. Damo nang ayon ni Kapitan Alcantara nga bisan ta rin wala lang palabas sila may diyahan nga ang connection sa ibang nga mapuloy-an. Mabalik Action Bright kaya mo nang igikulbaan. Pero kay na pagkatapos ang sunog nga nagtawhay na may nakitaan siya nga personnel sang Seneco abi nga nag-initiate na so far. Doon isa kuno do wala pa diri nga adto eh. Uy. Wala pa din naka-check sa area. Amo ganito lakat-lakat sa palibot. Along kagid hindi ni dulom. Dulom di. Oh, dapat may flashlight gida. Ti isa sa mga kausa da karon basi liwat naman palayo lang way natong ipangayo mo kalandila tungin muno mo gina kingke kagano pa da. Gani. Nay kagi na black up din ay. Wala pa gid nakabalik. Na Domingo, aba ka Seneco? Gani, Domingo pa ko nang bal nila. Domingo? Bati naman. Ito ka ginay. Bati ko nila Domingo ko nang bal. Paayoon tabla, ayo action an. Dalang action dyan, action an, base matawagan tang Seneco. Action na, dyan, go ahead lang, go ahead. Yes, no. Kaya po naman din kito son. Binalibotibo, ito din mga area. Mayari Drigoro. Mayari man isang part na may mga kulukurente. May gabi, manabay ko pero back-up sila dito sa may Vendors Plaza. Ang sa Vendors Plaza, dampihan may kurente. Drea sa area, sa lapit na may mga nasunugan sa covered court. Wala agad sang linya sa mga kuryente Action Bright. So anong Vendors Plaza da? Subong baligyaan da? Way gida? No? Dulom gid? Miyari. Dito na yung part. Dito lang dito sa may mga panimalay, sa may barangay 12, wala sang linya sa kuryente. Pero wala manukan country, miyara, tuga. Basi dirinis lang ang linya sa Burgos, pag ilong lain lang transformer action dyan, ano? Posible? Basi posible Action Bright. Pero kung naton kanubo, gid lang sang area, dari nga wala sang kuryente, no? Bisan ang tunugan, no? Bisan sila tunugan, wala sila sang linya sang kuryente Action Bright. Tinantaw na naton kung ano din ang update dira. Pero anyway, sila nga gabi diri sa lugar. So far nagulat lahat sila sa ibang bagay ng mga pamilya na mag-abot diri para at least makakuha sila sa mga nagtal nila ang mga ayuda nga ginparte ni Sir para sa tagsa ka mga pamilya Action Drive nga nagsunugan. Sige. So far mo na ang pinakauling update diri live with Japon sa may covered court sa barangay 12 sa isang Bacolod Green area nga ginakadig donation center sa mga nasunugan Action Drive. Dahil report sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasuto na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat patulogin check mala naton sitwasyon sa mga utod ta nga nagkalaupos ang puloy-an sinigid lang nga aga sa isa ka sunog galagluntad dira sa barangay 12. Action Firing Line. Ti subong why sila Seneco dira or why sila sang electricity problema gid ina basi mag hatag pa problema ining mga utod nga kanaton karon or ining ginausar lang nga kandila kingki kag iban pa dira nga mga inisyatibo man nila pa rin di sila magkalabunggo da ka magkalasandad pero ti dapat maghalalong gid kamuda ha. Na-try naton contact ang Seneco kung malambot aton karon digidugay mamangkot kita kung saan o pa na mabalik anong proseso ginahimo sina after the sunog mga kakson. Action Firing Line. Ang unang abulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang involved, councilor nga naidalom or napaidalom siya sining komitiba, mga kaksyon. Dugay-dugay pagbalik naton sining reklamo nga wala tubig, lubog ang tubig,
Mahal ang panukot, nanukot nga wala man tubig mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Si Ems Pialago Lupez, kung madula na siya ma'am, segundos lang na siya. Na may gina-endorse lang ko na nga herbal, no? Merlin Nalua, lapita nag-monitor, thank you, Gid, no? Si mga utod naton ang Gem Taxi, nag-monitor man. Salamat, Gid, no? Melvin Solidarios Abdo, thank you, Gid. Congrats, job well done, Action Bry. Salamat. Alfredo Rico Jr., naka 2 thumbs up siya. Carl Berm, namian gid ko sa mga tingog sang tanan nga reporter, the best gid. Bao, salamat. Imbong Jocampo naga-monitor man. Rosalina Arellano Espadero, Mariesel Kamakurta. Mga Pilipino na dismayaman, hindi lang si Senador De Lima. Oh. Correct, no? George Nullard Araman, thank you, thank you. Si Arnold Bidayo, Action Bry, good evening. Tisoy, live watching Barangay 3 La Carlota. Si Fele Froilan, good evening, Sumbray. Nag-monitor kami diri as Sonata Residence, Villa Angela Phase 2. Thank you, again. Krisha Blas, nag-monitor man. Salamat, gid, no? Si Alma Agravante Sabater, salamat, gid, Sumbray, sa advance mo na pag-greet. Yes. Noel Omania, mayang gabi, Action Bry. Monitor lang kami sa Limbo, Bago City. Si Loy Tinia, Boknoy Tinia, kag Wilme Ladon, kag Omania family. God bless, Action Bry. Salamat. Likewise, si Rande Amarila RC Araman, si Kurt Jos Kahiben. Good evening, Action Bry. Dapat gid sa imo ang award. Mayo mag-deliver sang balita specific and appreciar na. God bless, monitor gid ko sa program of Firing Line. Salamat. Thank you again. Paul Spat III, Non-Yar Nuses, Associate Justice lang na si Carpio, Action Bry. Nabutang bisan nyo siya, associate na kagabi nakitaan ko. Nabutang subong sa National News Chief Justice, abi, no? Grina Espanyola Tandoy, Action Bry, good evening. Shout out kami di sa Central Maaw. Grace Post, congratulations, Sir Pari Action Brian Morden and Action Radio Bacolod kag Gov Bong Lacson. Big salute 3rd Infantry Philippine Army Western Visayas. Best wishes, thanks. Kamusta sa inyo nga tanan, God bless. Salamat mga kumare. Halong da sa iban nga sa iban nga pungsod. Idilaw sa gamonitor man upod si Nana Isabel. Francisco Guangco, Advance Mother's Day da kay Jonah kag Ken. Maricel again, or Mariesel. Haha, tika lang gali siya ng hangkat mismo, palusot lang na, gin-advisean man back out, mabinipisyo ang mga Pilipino, mag-debate sila para magwa ang kamaturan. O galing ang presidente daw, I'm sorry, doon di ko naging mabasa, no? Pero sige, thank you again. Awan namian ko, may mga opinion na namian ko na. Narciso Aganan, amo ginasiling nga ang nakyaisip sina nga debate utok guno. Bisan abogado pa iya kurso, ay nako, Kuya King Kong, ikaw lang tani. Ems Pialago Lupez, ginibig sumbray mangkot ani din dampi sa Bacolod ang brownout buwas Sabado. Sa Domingo pang brownout? Oo, i-check nyo lang sa page namon, kaya doon nalawag ko na sa nagligan to, I forget lang, na? Elizabeth Malaka Gamala, good evening, Sumbray. Keep safe, everyone. God bless us all. More power to ARB. Salamat. Warren Ortez Araman, Vanessa Mayo, congratulations to you, Action Brian Morden. Salamat, ma'am. John Patrick Abapo, Action Brian, good evening. Live gid kami pamati sa imo diri sa Tangob, sa Maninihon bala, kadto lang di buwas sa aga. Kay madunit naman ko sang kalan, kay naluoy ko sang mga gakasunugan kay mayo pa makawatan, hindi lang masunugan. Kadto lang de buwas sa aga, salamat gid. God bless. Bow sa Maninihon isla kuno ho. Thank you gid. Alex Montesa, good evening. Dijen Jonah, asod-asod ang sunog sa Bacolod, kadelikado gid kapin pa super hot summer kag wala pa tubig. Isa pa gid na.
Di kay na to, sinuyop sa bumbero tong iya kabasiwa. Dako nga balay si Mariesel Gamacorta. Hindi gani kay Strot mag-live press-con with live questions from the media. Ma-debate pa. Lashing-shing speaking lang to ang hambog. Hi, Pilipinas. Deserve better than a clown of a president. Katanda ni kay Maricel. Every night, Maricel, ha? Hindi ka madula sa aton nga live, ha? I like your opinion. Utay Benedicto, si Bot or Bat? Bat Orula, wala na gid nagapaman siya. Si Attorney John Orola, ang former city administrator, hindi naman siya official sa Bacolod, tigay po siya eh. Si Bart guro namin mo Sir Utay, Bart Orola, si Councilor. Councilor Bart Orola, ang ginapangita ka sa mga tao, where are you na? Where are you now? Alex Montesa pa Tamiao Mansurbray, Pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan kag Pamilya Chongko Montesa sang Greensville home site, madamo gid nga salamat Sir Bray. Okay. Laurel Burgas, mati lang dra Villa Home, Barangay Vista Alegre. Jose Mongcal Torilla Araman, si Nanay Belensa Lau, thank you gid. Alex Montesa, na Great Man Vanessa Mayo, Kayla Gilly, Lily King, Lida Zampra Yamagishi, kaganto pa sang EFC 684. Thank you again. Happy Mother's Day. Diosdado Frofonga, monitor lang. Eme Esmeralda Dolido Araman, Azocena Cabales Aurelio. Thank you again. Rihanna Luna Lila Ortiz, naga-monitor man. Patamiyaw kay Mama Marcela Alila, always listening to your program. Thank you, Git. Merlin na Lua Lapitan, thank you, Git. Oy, nadula tingog na action. Okay, nabasa ko na. Leia Younger Esquivel, naga-monitor man sa Talisay. Keep safe everyone. Ikaw man, ma'am. Timbre Villa Rivard Hara, naga-monitor man. Keep safe everyone. God bless. Guillerma Ricaforte, salamat. God bless. July Derla Celestial Hongko Tigsmana. Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami London, UK. Good job. Well done. Dapat gid sa imo. Award. God bless us all. Keep safe, Bacolod. Thank you. Thank you again. Inavoid Dunihog. I'm sorry, sir, ha. I hope na tsakto pagbasa ko sa imo nga apelyido. Pasensya again, no? Nagamonitor sa Banago Port. Bao, salamat. Kumusta dang gadululong ka nga mga barko? Suzette Alunan, evening man. Guillermo Ricaforte, monitor man kami sa Bata. Teresa Suryaga Flores, nagamonitor man sa Fortune Town. Great lang ang two kids niya, si Makmak kag IC. Alright. Marisa Tabaur Osares. JB Tabiros, nagamonitor man. Salamat gid. Alex Montes, happy birthday lang kay Ma'am Ems Abuso. Ayo, Sir Bry, kag happy Mother's Day sa tanan nga nanay. Advance happy Mother's Day or birthday na lang kay Miss Ann Defensor. Siyempre, belated happy birthday kay Vice Gov Jeffrey Ferrer sang Negros Occidental. Madamo ka salamat. Dejen Joe, nasa Sunday pang brand out. Sakto Mother's Day, puno naman ama resorts kag beaches. Janet Flores, tanggal talaga ang stress pag tumawa ka, Sir Brad. Ang kadlaw ko gid mo. Salamat gid ma'am sa pag-appreciate sina, no? I don't know kung nga mo nanti. Jules Locasan, salamat gid sa pag-monitor ma'am sa handumanan. Thank you gid. Alex Montesa, congratulations. Gid Sir Bry, kudos. Salamat. George Gargasiran, congrats Sir Brian Timan, nadalagid sa dimples mo. Ganon. Romel Baidal, salamat. Arman Regalado sa Isabela, nagamonitor, Montara, from Montara, Isabela. Vivian Pondales Gumban, thank you, kid. Si Ten Suarez Giking, may gabi Sumbray, monitor gay kami Cityville Subdivision, taga-Gabi, sir. Bao, salamat, gid. And bao, nakalabay gid ko to kagina sa gin road widening Sir Bry nga may 3 sa tunga dalan ka-funny gid tuod. God bless Sir Bry. Ay tuod, ara na da siya. Abot ano sikreto sila nga wala na siya makuha dira. Dali lang gid ha.
Marelax lang ko kadali, mabalik lang ko, ha? Sige, sir. Ha. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging Si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:59 na mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan, gina-endorso tagid sa inyo ang 500 capsule nga DTX
Maayong gabi lang sa mga utod naton nga nakatutok na sa sini nga mga tinion mga kaksyon si Arnold Bidayo. Salamat gid sa pag-monitor. Si Dali de la Torre Lopez, thank you gid naga-congrats aton. Thank you ma'am. Vivian Pondales Gumban, Araman, God bless man ma'am. Thank you gid ra sa inyo, no? Si Ari hambal niya, hambal ni Ten Suarez King Black. Hambal action Brian Alabyan ko kaina ang dalan nga may ara sang kahoy, ang road widening nga may kahoy sa tunga dalan. Kafani gigilit tudlan tawon. Osto na, di na sa may barangay 12 na. Punhan na ni sang Aksyon Radyo Bacolod. Action Firing Line. Ginpakita ko na sa inyo, di blang, nga may ara sang road widening dira, pero may duwa ka puro sang kahoy nga gin-preserve nga ara sa tunga sang dalan aksyonan. Tinang butsulingon sinada. Ginpangutod to nilang mga kahoy ito sa may old airport nga ara sa kilid sang dalan kag mga old trees na to, mga tag 80 years, 100 years na. Ang rason kay para ang ugat ko no basi maglapta pag idla kag problema, magkalapandol ang nagalinabay da ginutod para magtawhay. Tiari diyo, ka-awkward sa ginimo nila daw. Tunga dalan ginpalapad, ginpangkuha da gani aksyonan mga balay dibla. Na kay para maglapad ding Burgos Street ni National Highway na dagali. Yan naka DPWH na nga project aksyonan. Diba, kung binili ng duwa ka utod, duwa ka kahoy, ras tunga dalan sa may I don't know kung anong plastada, do ka suli, lang ko isa paminsaron sa taga DPWH. Action Firing Line. Ti highway ina, ginpakuha man din sa may Burgos Street ding mga, ang tawag sa to ganing island today, di ba? Pinangkakas. Pinangutod to mga kahoy. Pagkatapos, dire binilin, sulit na. Action Firing Line. Pero te depende na. Kag, abot, paano i-explicar sa DPWH na, na, disenyo? Mangin kausa kag rason na sa bunggo na pilakad lang. Action Firing Line. Why na warning device da? May maungot na kung di na motorsiklo, lakyan na, abot lang. Action Firing Line. Noel Omania, may gabi naga-monitor kami sa Limbo, Bago City. Si Siloy, Tinia, Boknoy, Wewe, kag Wilmi, Ladon. Naga-monitor, God bless, Action Bryce. Sige, last 8-2 na sa aton nga pagpangalagan. Action Firing Line. Si Action El Rey, ayoon ko to, Action El Rey. Ito lang tubig kina, nga video, Action El Rey. Paki-play ba, Action El Rey. Kay diri sa Bacolod, Subong, gasararamo, di, ang reklamo sa mga tao kung basiwa ang paghahambalan. Action Firing Line. Kay kung ano ang brownout sang Sineco, amo man ang brownout sang tubig nila. Action Firing Line. Tilantawa balo? Imagine mo na nga ang gatubod nga tubig iya sa gripo mga kaksyon niya, di mo ganyang pusla na. Bisan ido, ini maginoms na. Action Firing Line. Why labot dira mga kaksyon? May mga generator, manis laging question ka naman sa nigad itong gabi sa engineer da. Dito mga generator nga millions ang bili sa to. Agod nga ma-address ang kakulangon sa supply sa tubig ti Subong. Pila na ni katuig, the same gyapon ang nagakatabo mga kaksyon. Action Firing Line. Dawala gidya sang pagbago no? Prangkang istorya basiwa prime water. Wala pagbago ang inyong sining nga serbisyo sa baylo, mas naglala pagid ang sitwasyon. Action Firing Line. Mas naglala pagid ang sitwasyon. Ang gina-expectar sang tanan sala gid laglayo gid sa matutuod kag realidad nga gakatabo karon sa Bacolod. Action Firing Line. Ang nagreklamo sa todo pilalang ka barangay, subong do nalikop na ang bilog nga Bacolod. Trabaho lang ning akon, walang personalan ha. Okay, basibla maglain buot nyo da, pero ini benepisyo ni sang konsumidor. Diri sa basiwa mga kaksyon. Doon din naman naton pang sulit-suliton tari every night kung anong reklamo, balaan ni sang publiko. Action Firing Line. Now, the only person nga mabatian could refer me from public officials naton nga nagahimo sa mga tikang or nagareklamo mga kaksyon, amo ya si Councilor Wilson John Gamboa Jr. Na? Mari, kita mo nag-asod-asod din ang chat to na aside from Councilor John Gamboa Jr., why naku kabati pa sang iban? Action Firing Line. In fact, kung padalman pagid ini,
pwede na ni nga magapatunga subong si Mayor Bing Leonardia mo. No? Bilang punong ehekutibo diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, kaya ang affected subong iya, hindi kay taga Binalbagan, hindi kay taga Murcia, kundi mga pumuloyo sang Bacolod sa idalom sa pagdumala ni Mayor Bing Leonardia. Action firing line. Tikon ikaw alkalde na namian ka mamati sini nga ang yamos ang tawo, way gapaligo, way tubig, way usaron muni mo na, wala tuo muni mo na. Kung ako kay Mayor Bing, sudlon tananing basiwa, nanok mo da, frame water, kumusta ka mo da, do gusto nyo nga pa uhawon ang Bacolod nun, ha? Action firing line. Kabalo ko kabalo na kag-ari na ni sa opisina ni Mayor Bing, lambot na ni sa office niya, ang yamos ang publiko, I hope nga managa-monitor ang pila ka mga men karon ni Mayor Bing Leonardia. Makalabot siya talatapan kag parihog lang Mayor Tuki abing taga Prime Water abi. Oo, base pa man lang sa ibo nga bulig Mayor kaluluoy ang Bacolod non sang ila sining sitwasyon subong ho. No? Nga amo ni ang kabudlay sa sitwasyon ta pagkatapos tubig dako nga problema diri sa aton. Action firing line. Oo. Di na ta maghulat pa nga may iban nga mga pribado nga mga tawo nga magsulod kag mag-ayo sa basiwa kag magkinaag na naman bla kita. Action firing line. Di bla? Oh, kita mo to kay na kundi si Mayor Bing dasig sa sunog kay ina. Purti dayon nga kutso-kutso sa mga tawag son El Rey mo. Siya, si Albi Benitez daw kwano, daw bulong sa siya kung ay gumawa si Albi Benitez nga nagparehistro sa Bacolod, daw kapasimple lang sa mga public officials na. Action firing line. Tinakayoho man ko ganis kundi man guro ah. Kaysa panahon sa una nga wala pas nagparehistro si Benitez sa Bacolod de Action El Rey, tiway man niya sunog, di bla? Hambal pa sang ibang ganin siya, pagsulod ni Albi, doon sa ako sunog haw. Action firing line. Portigid niya kasagad sa mga utod na mag-imo storya mo. Siya pagsulod ni Albi, 3 kaasod-asod nga sunog, aksyon na, mas makadamo, pabalay na sunog. Na, hambal man to sang pula man to nga grupo, siya pagsulod ni Albi gaawa si Mayor Bing Leonardia sa trono, yung galupad sa pagkanto sa sunugan. No? Action firing line. Kita mo kay na? First time nakakitaan sa tao nga pagtapos ang kalayo, ara si Mayor Bing Leonardia, ila na ya kuminto to ya kay na ha. Way kuya ako niya pamati-bati kabalo naman kamo media kutsukot-zero kami iya. Pero hindi kutsukot-zero nga wala sang kamatuuran. No? Do i-record ko kay nang lalaki mo. Guwakal-wakal so gilid do kanami naging bala pa liko pa pabati kay Mayor Bing Bill ko pabati do kanami nagida mo sa galiti iya man na iya way makoy labot sa iya. Action firing line. Ginawa ko na nga suso sang dulunggan ko ara kumod so kita mo na kun way ni si Alvin nagparehistro din mga kadto sa Mayor Bing Leonardia di mo na. Action firing line. Di ko rin nga tao ni ubray pamantay sa politika des Bacolod mo. Daw mo na bla. Pero may naghambal man to. Siya nga pagsulod ni Albi, do sa akong sunog haw. Daw mo na bla. Tinong labot ni Albi sa sunog man. Normal na iyak yung disaster reaction El Rey, di bla? Nga basulon tayang inano nga sitwasyon. Action firing line. Kali kita ang mga tao kung kisa daw sadya malang nailam mo. Daw lingaw-lingaw, pero kung kisa inabala ang tamang hinala Action El Rey, no? Las 8:08. Action firing line. Eda, balik na din sa aton sining topiko mga ka-aksyon sining basiwa. Kita mismo, ako mismo nag-aayo kay Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Mayor, ang affected subo nga mga tao gidya sa aton dire. Amo ang mga konsumidores sang basiwa. And ang ini nga mga konsumidor pumuloyo sang Bacolod. Kung magambal kita pumuloyo sa Bacolod, butante sang aton sini nga mga public officials. Action firing line. Kag sila ini amo ang nagbutang sa mga utod naton nga mga opisyal dira sa konsiho or ang aton sini nga mayor kag vice mayor sa Bacolod. So ti kumiyara kita sang ginatawag ami bilidhon nga tagipusoon nga ang yamo sang pumuloyo kada adlaw sa pagka sakit pamatian nga ang ila kuno pulaw bugtaw sa tagala una sang kagahon tubto +4 sang aga ang iban nagamalasakit na. Action firing line. Nan. Ang iban pagkaaga makadto pa sa trabaho nagalindong utok nila Action El Rey. Kay nga at tuyo sang sagi kasalod sang tubig tubtob mga 4
ang pinaka-worst pa diri, nga magluwas abi nga lubog si tubig, ahay, ang nagagwa sa gripo nila, do ano-ano malang imo yang habalin ako, kusog pa kanong ihi isang ido. Action firing line. Di pinasulod tadi si Prime Water. Kanami sa akseptan sa Bacolod, kiti way man mahimo kay hambal ni Basiwa sadto, hambal ni Basiwa, kung ara na si Prime Water, matadlong na ni pagid ang serbisyo sang aton siring tubig. 20 ka 5 ka tuig nga kontrata ho. Hala, tikal ta si Prime Water, tikal ta nga tikal ti subong anong resulta. Action firing line. The same man nga story sang bulk water nga ini. Oh. Ang bulk water nga ini, 40 man ang tinikalay sa ini. Nga pao, pag sumulod si bulk water, pila ka millions of litros ang tubig amo ang mag-supply diri sa Bacolod. Tino sa mga namangha man na Bacolod noon, buti mayo ni, no? Tanan nga mga upper areas and places sa Bacolod nga ninit ang tubig, masuplayan. Ti mga tao duway may magarali sa una sa may kwan, magarali sa tubang sang Basiwa, Action Elms. May mga tao paghambal nga nandun sa girali nila niya ho. Nga may managani kay may masupply sa atong tubig, tilang tawang resulta ho. Gasto lang si Basiwa, pero ang result, bigado gid. Action firing line. Oh, hala tatikal sang pila ka milyon nga litro kalibo dira. Pero kung imo gid sumayon, ang source ang tubig nga ginakuha ni Basiwa, amo managyapon ang source ni bulk water subong walang pagbabago. Action firing line. Oh, kita mo mangyapon? Oh. Te, pag-abot ni Prime Water, di mo mangyapon nga story. Te, may mga tao like Councilor John Gamboa, Councilor Archie Baribar, pagwa sila sa mga opinion nila nga muni-muni muna. Mga amlig tubig, mga pribado nga sektor. Daw mo na, bla? Hala, nagareklamo batok sa posible privatization later on. Kag amo mangyapon nga sitwasyon. May mga tao yan naghambal nga bayin nyo na lang na kay sabat na nisang kapigaduhon sa supply sa tubig. Daw mo na, bla? Pero tilang tawang sitwasyon subong. Ang tamang hinala nang yayari na. Action firing line. Hambal sang iban. Siya bag-o pa man mo. Pila pa lang kabulan. Husto man tuod, no? Pero pamangkot, dira, ano ng status, subong sa Basiwa, ti pamangkot ito, ara pas na sa stage, subong at padayon, pagyapon ng tigalingkon padayon, doon naglain pagin sitwasyon ta. Action firing line. Oo, doon naglain pagin sitwasyon ta. Gina-try ko nga contact, subong si Councilor Archie Baribar, kay siya ni ang Committee on Energy, Committee on Utilities, mga kaksyon, diri sa syudad sa Bacolod, sa nagligad ni nagreklamo ni siya sa hinali nga pag brown out ni Sineco sa tubig na naman ta subong. May gani kami yung kaangay sini nga mga konsihales diri sa Bacolod nga may concern sa publiko. Action firing line. No? Damo na bla. Kabay pa nga nagamonitor si Prime Water subong di man lang yung Action Radio ding nagabukad sa ila. Halos nga mga radio stations kaga mga board member board of directors ang Basiwa. Ginatawgan taman kayo sa mga board of director doon di man makontak. Kay hambal sa mga board of director, kami dire ang magaserbe nga mata sa kay Prime Water. Tidi ng mata kagang subong to kalinong gid sa aton. Action firing line. Di siya makontak aksyonan. Okay, sige. Ang number nga ginhatag ko na. Aha, sige. I-try ko dibi sa piyak nga side basi mabuligan mo ko di aksyonan, no? Pasensya gid sa disturbo aksyonan. Diri kita sa piyak kay basi sa akon diri sabat si councilor. Aha. Cannot be reached na. Sige ba? Ay, ano yung si councilor? Ba siguro why man siya? Hagi okay lang basi naga-relax na si attorney, no? No problem. Action firing line. No problem Palunisan ta no? Palunisan ta ni. Ang amo sining balita mga kaksyon. Kiting aton lang naman ni ang aton man lang ni bulig man na sa konsumidor naton mo. Nga mapukaw taning mga utod naton nga ara nagapungko dira
sa Basiwa. Action firing line. Kag prime motor. Last odso kin sinasa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang Zanton Plus. Tikon maligo ka nga gamit mong tubig sa Basiwa. Firing line. Oo, alam mo na isimpon mo na sa tubig sang dapat ngita giti Balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Joby Monares, maing gabi. Dennis Richard Tiburuma, mag-amo na nga sugid, tinlo panigali ang tubig ka fish pan ko sa tubig nila. Daw mo de tubig, Rosinio. Michael John Season, good evening. So Brian, monitor again always from chat to Elias Paranaque. Salamat. Janet Ramos Ga, nagsumbray tani ang himuon sang Basiwa every 3,000 ka household, isa ka tangke, no? Pareho bala sa mga subdivision para hindi na magpulaw ang mga konsumidor. Kamay pa nga makalambot ning basa ko sa ilang sa tulupangod nila mauna-hunaan nila ini. Romy Agsam, may gabi. Jeremiah Shooting, wala gani hasta subong tubig diri sa barangay 16 kag wala gid abiso sa pumuluyo. Imagine mo na ha. Oh. Merly Gonzaga, sang una action bray ang tubig Basiwa pwede pa inumon gani man kuno di sa Bacolod di. Oo. Subong yati why na thank you gid. Bisan laba kung gisa hadlo ka nga labahan mo gamit ang puti kay pagkatapos mo laba suraya do tagukon. George Gargasiranak sumbray pwede lang man guro i-report sa office ka owner sang prime water sa national kay posible wala na to sila kabalo. Pwede man. Merly Gonzaga, thank you gid. Rev Salves, apat na kami kaadlaw wala tubig. First time ever ang tubod sa Lizares Street 12 midnight to 5 a.m. lang, 5 ka oras lang. Imagine mo na, ang gakatubod sa inyo last 12 sa gabi sa las 5, sobra na lang na sang iban. Roland Perez, diri sa Takuling 1 a.m. na gatubod, lubog pa. Ay, susko. Ireneo, malagalon sa gay, sumbray, kun aga, tubig sang prime water, lubog-lubog, kakon hindi, or diin patuya inog tilig ang mo, sa gabi, wala sila tubig. Susko. Anali, sa Purok Matahom, Barangay Tango, Bagsumbray, wala na yung tubig. Dayon, kung may ara gid man tubig, mapulaw ka panalod, 3 hours lang matubod, then ang monthly bill ka mahal pa na ara na. Ems Pialago Lupes, good evening Sumbray. Sorry gid sa disturbo din dampi sa brownout, pirmi lang may brownout every Saturday. Domingo din sa Bacolod. George Gagaseran, Portiba instant coffee fresh from faucet. Basiwa Prime Water, Kayuhan New Water Services. Nyo kay gaantos mga tao. Joseph Batayo Bonifacio, may gabi Sumbray, watching from Pahanukoy. Rimson Bernardo Aksumbray, mayong gabi pa tamyaw lang Bernardo family sa San Enrique. Labi na gid sa tanan nga pamati si mo sa Purok Pinal sa Lan sa Banwasang San Enrique. Madamo gid nga salamat. Alex Montesa, Happy Mother's Day Mare. Sige. Marvin Mira Lorion Araman sa Don Salvador Benedicto. Diding Alohamiento, nagamonitor man. God bless sa imo dira ma'am. Thank you. Thank you, Gid. Sige. Paki-share lang sa aton nga live, please. Si Alan Dizon, nagsumbray, monitor lang kami diya. Salamat. Alma Prietos Francisco Araman. Thilo Langrio. May gabi mate lang kami di Sumag, Junel Libuon. Annalyn Vinson, Nene Langrio. Mary Ann Libuon. Si Maverick Saint, challenge ko to ang managet
sang PW nga 3 minutes malimpyo na kay lumsan ko sa isa ka oras nga kapigyapon gabaan tabi si ina. Halit kamuta na. 3 minutes kuno madula 3 to 5 minutes kuno ti ilaw 1 hour pagidyaw antes mag tinaw ang tubig. Ay sus ko prime water maluway magkamo sa bakulod nun. Oo, kabalo ko naga-monitor ni sila di sa aton, no? Naga-monitor sila di sa aton. Relax ko paki-share lang balik ta dugay damo ta balita, ha? Las 8:20. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pambudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon Aksyon Radyo Pagkulon nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sagsang anong nakahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod sa
imo. Pagdayong Aksyon Radio, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radio. Pagdayon Aksyon Radio. Pagdayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Pagdayon Aksyon Radio, bakolog sa luto sa imo. Pagdayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Pagdayon Aksyon Radio, bakolon sa luto sa imo. Pagdayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa ring pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:29 na. Aksyon Firing Line. Gina-endorso naton sa inyo makaksyon ang
Bayan Warden, Aksyon Firing Line. Manamyaw ta antes aton siring dugang pangabalita halin sa kay 2083 Action Bray, congrats Action Bray, diin ang 16 million nga nagboto kay Duterte. Tani hutikan sila ni Duterte nga hindi or hutikan nila si Duterte nga hindi ya pagbaligya ang Pilipinas sa China. Kaluluoy man kita. Oh, disgrasya gid kon ibaligya ni impas. Chingkwa giningwa tadi sa Pilipinas. Action Firing Line. Good evening, Action Bray, alin sa kay 1813. Good evening, Action Bray, amo gid man na ang mga tawo kung mahimo ka insakto, may komento man. Kung mahimo ka man malain, may komento man Japon. Kaya ang tao wala sang kaayawan. Salamat gid. Husto na. Oh, daw normal na gina sang tawo yang kung mahimuon mo reklamuhon. Kung malain, reklamuhon ka man. Duway kabla pasingad tuan daw. Action Bray, monitor lang kami sa imo, si Kids del Mundo ni isang barangay Canroma, Pontevedra. Salamat gidra sa inyo. And good evening, Action Bray, sa kay 197. Good evening, Action Bray, tamyaw ko sa akon bata nga nagainom sang VPAD. Anong VPAD? Si Ayan Pasamante, nagatamyaw Mama Yolanda Pasamante. Sang Kapahuan, Bago City. Salamat gidra sa inyo. Sige. Sige. Dalagi lang. Action Radio, kumusta? Mangabay kami sa 61 barangays to strictly enforce health protocols. Kidamo bla wala ga follow kag observe. Ga linagaw pa kon gabi. No? Di na tuman. Wala man ginadakop kag wala man mga tanods to chase them heist. Pwede kami lang ma-apply sa mga positions nila to implement. Ma-apply sa kuno kay bay kuno sang dinakpanay. Tuod man no. I asked niya si Duterte kay daw nag-apin pa siya sa China by saying unclosed is just piece of paper na dapat sa transaksyon sa trash can di natuman lang ti amo manahambal ka China, that's why intrude nila miski si Duterte hindi mapati sa amo nga desisyon. Salamat. Good evening, Action Bray, lihog tamiyaw barangay Kudkod, family Morden, Albert kag family Visario ang panamyaw si Narcisa de Los Santos. Sige, alas 8:33 na sa aton nga pagpangalagad. Action Firing Line. Si Richard Deriquito, Action Brian, naga-monitor man, no? Si Tamyaw kay Bigot, happy birthday. Noel Omania, naga-monitor man, upod di Boktoy Tinia, Omania family. Bambi Serrano, Defensor, sa Eastoms 3, Barangay Stefania, Defensor family, God bless. Yes, okay. Si Renny Lynn Homeboy Dumaklid, good evening Sir Bry, watching live from Imos, Cavite, Lancaster. Ginagreet ko lang po, family is love, Ililia Kasag, di na tuman. Dumaklid, Leyan, sa Santistiban Homeboy, Barangay Cabagnaan, Porokla Castillana, Negros Occidental. Sige, salamat. God bless gidra sa inyo, ano? Gilbert Luce, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Sa Bago City, God bless Action Bry. Keep safe always, Action Bry, but shout out lang da sa family Luce. Ano? Sales pagin. Sa aton nga linya, we have Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Action Firing Line. Online sa Firing Line. Ma'am, may gabidra sa imo. May gabi, Sir Brian, and sa lahat ng nakikinig at nanonood mo sa FB dito sa Action Radio, Bacolod. Salamat po sa time, ma'am, kasi kanina, formally, umupo na bilang PNP Chief ng Pilipinas po, si Police General Eliazar, tao ba ako? Guillermo Eliazar. Tao ba ako, ma'am? No? Ganyan yung pangalan niya. Po, Guillermo Eliazar. Eliazar, ano? Na natin, PNP Chief. I see, opo. Nanood din kayo, ma'am, ano? Sa live kanina? Of course po, noon, kami via Zoom. Na kami sa kanila. I see. Nanonood. Kasi pag upo niya ngayon, ma'am, si Senador Grace po yung unang favor po from Eliazar po, ma'am,
kung pwede po gamitin na at i-implement na po yung mga body cameras doon sa mga nag-ooperate kung anumang kind of operations ng ating PNP. Tayo dito ma'am sa Negros Occidental, paano, preparado na ba tayo nito? And according to Popo, meron na mga first batch na mga cameras na ito na nandito na talaga sa mga police stations, ma'am. Actually, sir, no, if we talk about the figures of our body cameras, we actually have a total of 192 body cams here in Negros Occidental. 16 body cams po yun per police station, city police station. So, yun po ang una natin nabigyan po no, ng body cameras, yung city police stations natin. And as for the municipal police stations, we're still waiting for the update no, or anything na ibibigay po sa atin from, of course, from national headquarters. Yung mga city stations lang yung nabigyan nito, ma'am, tag-iilan bawat station po? As of now, sir, no, city police stations pa lang ang nabibigyan. Actually, nasa custody na po nila ito. Meron po silang 16 po na biraso per city police station. Per station, GC size po, ma'am. Parang ganon. Yes, I'm sorry. 16 kabilog, sir. Okay, so nagagamit na ba ito sa mga operations po, kagaya ng mga illegal drugs operations, sa mga raid po ng PNP? Nagagamit na ba natin ito, ma'am? O wala pa? Actually, sir, no, it is not being utilized yet for the main reason, sir, na those people who will utilize these cameras should have, parang seminar po, parang workshop on how to utilize these cameras. Kasi hindi po natin to basta-basta lang pwedeng gamitin. Kasi kung gagawin po natin iyon, edi syempre po hindi po magsusustain o magtatagal po ang ating mga body cameras. So, these seminars or kahit workshop lang po on how to use it, by then, pwede na po siyang gamitin. And since nga ito po ay bago na po ang ating Chief PNP, no? So, we will be waiting for his mandate regarding these body cameras. Ma'am, bakit ganon? Bakit ang dami sa isang station lang? Bakit GC size? Sa pagintindi natin, yung mga operations po, like for example, sa isang araw, isa, dalawa, magagamit ba lahat ito sa lahat ng mga personnel? Yung 16 talaga, ma'am? Ayun nga, sir, no? As what I've mentioned po, ito po ay gagawin nila po, provided na magkaka-workshop, so they will utilize this. So, depende naman yan, sir, no? Kasi yung mga cameras po na iyon is kasi dahil gadgets nga lang po ito, yung mga ito, is kailangan po din pagpahingain or so, gagawin nun is pagpapalit-palitan para po hindi natin yun ma-overuse yung mga body cameras. And yun nga po, no? Madami ang personnel natin. So, may iba nag-i-intel, may iba operation sa checkpoint. So, very versatile ang pulis-sa-pulisa natin. Madami tayong ginagawa. So, itong 16 body cameras per station is may utilize talaga at magagamit efficiently. Opo naman, hindi lang naman illegal drugs or mga illegal tawag nito, possess ng mga firearms, yung mga crimes natin. Ang dami pa naman na dapat gamitan ito. Opo ma'am, yung mga ganyan, mga checkpoint po, kung ano-ano pa dyan. At least madami siya, hindi agad-agad talaga masisira. Ma'am, ito po may advantage po sa part ng PNP or ano ba sa tingin niyo po? Disadvantage po ba sa mga operations? Baka sometimes gamitin ito sa hindi maganda. Yun, sir, no? Actually, it is advantageous for us sa kapulisan kasi yun, hindi na po tayo magkakapagsinungaling kasi nga meron na tayong body cameras and it will be a very strong evidence. Kasi makikita na sa video, di ba? So, mawawala na po yung mga doubts nila about sa kapulisan na ganito, ganyan, ginagawa nila is yan, hinuhulugan kahit hindi totoo. So, these body cameras will be the proof, sir, actually, na sa magiging operasyon natin or sa mga gagawin pa natin sa mga susunod na araw. If ever na ito nga po ay maipatupad na and ma-utilize na, kumbaga. Naman, kasi mostly maririnig natin, na tinanim na naman yung ganitong barel, tinanim naman, parang gano'n, Sa inyo ba may masakit ba marinig pag ganyan?
Yes po, sir, no? Actually, because ang job nga po natin talaga is to promote public safety and order, peace and order. So, for the police, no, na ginagawa naman ang kanilang best, lagpas pa sa itinakdang oras ng pagtatrabaho. Kung pwede nga, daig pang robo, 24/7 nagtatrabaho. And then, you get these accusations na yun, tinanim lang, kulang pa rin ang trabaho. So, we cannot please everyone. Basta makita lang po nila na ang kapulisan really ay ginagawa yung very best, no? To the efforts para lang makatulong tayo sa mamamayan. Sana naman ito'y makabigay ng kalinawagan doon sa mga taong nagda-doubt talaga sa PNP. At sana naman yung kung ano nangyari talaga makikita din nila. Pero hindi naman siguro basta-basta ito i-present, ma'am, sa mga kagaya namin dito sa radyo kung manghihingi kami sa inyo. Kailangan pa ba ito ng mga permits or at least makita ng public talaga? As for that, sir, no, mga technicalities that dyan is we have to consult pa, no, so panong magiging process niyan. So as of now, I cannot answer for that matter, sir. We will wait, no, kung kailan ito maipapatupad or magagamit na ang ating mga body cameras. And by then, sir, we will see kung anong mangyayari regarding that para din sa media din as well. Sige, yan ang po, ma'am, yung sa amin kasi alam namin baka ngayon sa administration na po ni Eliezer ay magamit na talaga ito kasi sayang naman baka masira lang yan, hindi pa nagamit pa ano? Yes, sir, tama naman, no? Tama naman po yung sinasabi nyo. Ang gamit pag hindi ginagamit mas lalong nasisira. So we will wait on this, sir, no? We will wait on this and we're hoping na itong body cameras natin will be utilized ASAP para makatulong din sa police operation. Okay, kagaya ng relation yan eh. Kahit na meron kayong relationship, hindi nyo pinahalagahan, hindi ginagamit yung utok nyo, hindi na nangyayari yun, ma'am, ano? Pwede ba? Oo, sir. Hindi. Gina-joke lang ba kita? Ma'am, maraming salamat po sa time. Magandang gabi po sa inyo. Ingat palagi. God bless. Thank you, Sir Brian, and thank you po sa lahat ng nakikinig sa Action Radio. Salamat, ma'am. Action Firing Line. Ginalawag-lahogan ko na ni si Police Lieutenant Abigail Dunasco, no? Kakuan man nga ba nga bata kanobla ka joker man kung kay sabla nga joke man sa ata. Action Firing Line. Damo dayon maalam nga komento, imagine mo na ambal niya. Basi ipakita nila sa publiko Action Bray. Ang waay lang na tanim man pero ang natanim talaga hindi ipakita. Action Firing Line. Believe na ko sa mga tao, abin nyo lang damo alamon nga mga waay lang nga pabatsyag kag naga monitor lang mo, no? Tindi tanan ginaideyahan na sa aton nga PNP sa authority naton kung paano maklaro sa publiko ang ila sini nga mga pagsuspetsa abi, no? May lain naman nga makita ano publiko ta, no? So, siya to, pagtanim, ginbutangan sang muni na, no? Anyway, sige hula, to na. Action Firing Line. Importante nga may mga yamo sang publiko before, ginamat-amatan, ginsubong, no? Ginahimo sang aton sining gobyerno, mga kaksyon. Action Firing Line. Ang aton sining interview, ma'am, kay Police Lieutenant Dunasco, dulong sa aton sang D3, Kudagudo guys, sa dugang pagid nga mga balita mag-action last 8:44. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
Ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site.
Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay,
lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vacunation. This time check is brought to you by ACS Menu. Mga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton nga pagpangalagad sa sining nga panahon, kinahanglan doble protection ang inyo sri kaugalingon magamit na sang MyTC. No, ari ng MyTC kabilang sa mga utod naton nga nag-monitor. Good evening, Sumbray. Gapamatigid kami firing line sa imo program. Otsoy, Fred, Judith, Jan, Paulo, kag Justin. More power to your program. Salamat, Gidra, sa inyo. Good evening, Sumbray. Tamiyaw ko akong mama nga si Narcisa de los Santos. Papa Nonoy, Ate Ninette, og Inday Floor sa Purok Mabinuligon, Barangay Handumanan. Ang nagtamyaw, Ginalyn Visario and family sa Barangay Kudkod. Sige, salamat. Good evening, Sumbray. Liog lang ko tamyaw sa Palabrica family, Lariosa, kag Bisario. Gapanamyaw, Ninette Palabrica sa Handumanan. Sige, salamat. Good evening, Sumbray. Liog tamyaw sa ni Boy, kag Adela Gronia, no? Adela Bisario sa Barangay Kudkod. Panamyaw, Floor, Palabrica, Handumanan. Oh, sila ni tanan. Bray, mag-serve ka warrant, mag-buy-bust operation para makita kung diin ang droga kaginsakto nga pag-serve. Kawarrant kag sa shootout or encounter or not. Amo nang ila gamiton, no? At least makitaan kung paano sila nagtiniruhay, sinong una palupok, o nga agagin tiro gid, nga nga napatay kagin patay gid or natiruhan gid. Action firing line. May kabilang kay Madam Virgil Pinda nag-monitor man. Na late siya kuno. God bless. Salamat, Gid. Tita Ida Riosora dra sa Morsha. Thank you, Gid, sa pag-monitor. Nanay Linda kag Tatay Eddie. Stephen Garbanzos Areman. Keep safe sa tanan. Alex Montesang sakripisyo sang isa kay Loy. Mangindako nga kadalagan para sa ila mga kabataan. Congrats to all the mothers and kadalagan sang bata mangin kadalagan man sang isa ka Iloy. Happy Mother's Day in advance. Ano? Richard Dait Pachero naga-monitor man. Kelly Jelly, salamat sa 50 stars. Advance Happy Mother's Day madasakon sining pinalangga nga Iloy. Mama Gamay sa mga utod ko nga mga Iloy, sa mga bayaw ko nga mga Iloy naman. Sa tanan nga naga-monitor Gapasalamat gid kami sa hatag kaina sa amon nga community pantry sa may waiting shed. Sa din siya. Wala kita sang igo pang oras sa aton nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna na Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa, magabilang kay Lads Lara sa Bago City si Rosel Montes Guara naga-monitor man kag Wilmy Flores, Noel Umania. O ginopdan makita sa aton sa technical side, we have Action Nelmar Madira, Action El Ray Dutilio sa aton sining iTag Smart, Action on Defensor aton partner sa mga gabi. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Hindi naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mga yapon ng istasyon kag oras.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.